lanjut. Kita akan masuk games kedua. Ini dia gamesnya tembak-tembakan. Cucu. Mainnya nggak usah ke depan, di situ aja ya. Oke. Nanti akan ada 9 kategori, Anda bisa pilih untuk dilempar ke tim lawan. Kalau betul, ada pertanyaan, kalau jawabannya betul plus 500, kalau salah minus 500. Oke. Misalkan Pak Denny lempar ke Rigen, Rigen salah jawabnya berarti Rigen minus 500, Pak Denny yang plus 500. Oke. Nggak boleh curang kan, Pak? Nggak boleh curang, karena kalau curang akan dipotong 2.700 poin. Wah. Nggak bisa lihat soal. Masih kekejar lah 2.700 mah. Iya sih, nggak masih seberapa. kekejar lah Nggak 2.700. Dan tangan kanannya kita rendam pakai thinner 2 menit. Panas. Segini. Segini. Iya, Pak. Janji enggak. Enggak mau curang. Keluar luntur aja. Yang menang di babak ini saya kasih 5 juta rupiah. Ada alat bantu kalau Anda mau coret-coretan atau menghitung ya. Ya. Ini dia kategori-kategori yang akan kita mainkan hari ini. Manajemen, sastra, kriminologi, kesehatan, jurnalistik, astronomi, arkeologi, fisika, dan fauna. Hati-hati dalam memilih kategori karena pertanyaannya bisa gampang banget, bisa susah banget. Pertanyaan pertama, kategori pertama akan dipilih oleh tim A, silakan. Iya. Ayo Pak Denny. Kita pengen milih kesehatan. Kesehatan, mau ditembak ke tim mana? Kita nggak suka sama Rigen. Cakep. Ya. Kontak. Kontak. Kesehatan. Kontak. Bagus. Kalau sama Rigen nggak suka, kalau sama aku gimana? Kalau sama kamu aku sayang. Siap, tim B, 5 detik untuk menjawab, diomongin dulu ya. Ya. Tidur merupakan istirahat yang paling baik untuk kesehatan. Tapi ada beberapa hal yang dapat mengganggu kualitas tidur. Salah satunya adalah mendengkur atau ngorok yang diakibatkan terhambatnya udara yang datang dari dari hidung menuju ke kerongkongan atau tenggorokan. Bagaimanakah suara tidur ngorok? Ya Allah. Nah. Poin 500. Tuh, Ngapain jago? aku kasih poin buat kamu. Makasih ya. Iya. Sama-sama. Kamu baik banget sih sama aku. Bukan kamu. Itu. Kirain buat aku. Bukan kamu. Sekarang tim B, silakan tim B pilih kategorinya mau ke A atau ke C dilemparnya, silakan. Sastra. Dilempar. Silakan. Mereka minus ya? Minus. Pengen tahu soal Sastra siapa. aja ya. Pilih dulu kategorinya, mikirin poin orang. Sastra. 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 Iya. Lempar kemana? Biar adil, kan Kang Denny udah minus 500. Ya. Rasanya nggak elok kalau kita Ya. lempar lagi gitu Ya. kan. Betul. Jadi kita lempar ke tim. Oke. Lempar ke tim C, baik. Ngeri banget. Terima kasih Pak Rigen. Sama-sama. Ya, terima kasih. Kurang elok rasanya kalau ke Kang Denny Benar. gitu. Oke. 5 detik untuk menjawab. Karya sastra terdiri dalam berbagai bentuk, salah satunya peribahasa. Pertanyaannya, bagaimanakah bunyi peribahasa sedikit demi sedikit lama-lama akan menjadi bukit dalam bahasa Latin? 5, 4, Dapat kita 500. 3, 2, 1. Momento elo mana? Kagak ada salah. Oke. Coba lu bisa nggak jawab tanpa baca kuncinya? Bisa. Coba. Nih, Apaan kayak gitu? ada. Tuh. Ada parfum manus akrib ceerit. Nah, itu dia. Ada parfum. Apaan kayak gitu? Ah, itu Ya. ada parfum manus acervus erit. Nah, itu dia. Coba ulang. Lihat sini. Coba ulang. Lihat gua. Ada parfum eros, ada Apaan? Tim C minus 500, tim B 1000. Silakan. Aduh, maaf ya Kang ya, enggak. Pilihan selanjutnya itu tim C. maksudnya.